Ile suavo le tama male alo male anganga paia. Ia bata sile ale ma outo. Ia bata sile o lele ua longo le taisua. Ua potu kule foi le tai o tumua. Awa o lele ua mai au na silo tatou sa moa le ngā tai whale. Le ala ua tatou a sa le tai. Ua wha tuama foi le fōlaunga. Ma ka kou wha tili a pe foi. Ina ia tatou pasia le awa o puawa. Whai mai o le awa, le sau ai se fōlaunga. O mai la ia Samoa, se o tātou fōlau whatasi male atua. O na whatau nuina lea o le tātou fōlaunga i le manuia. Awa, whai mai le a fionga le atua. O le maliu mai, e sili o ia te au. O ia lava, nā te papatiso ia te outou, i le anganga pa ia ma le afu. Awao le aso sā le nei, o aso sā o le papasonga o le ali. O lo whamanatu mai ai foi ai tātou, le aso o lo tātou papasonga, na whau whale ai tātou, e whaima whanau a le atua. Ia saunia nei o tātou loto ma whau, ma whailo ato o tātou se maanga sala, ma le loto maua lalo, whātonga atu le atua mo lana whamangalonga, ma ia o ngai tātou, i le momolinga o nei mistelio pa ia o lona alofa. O te tau i le atua. Ia alofa mai a te tātou le atua le ona le mana uma. Ia whamangalo tātou mai a tātou anga sala. Ma awatu i tātou i le ola e whaawawau. Amen.
tua i mea o pito alunga. Ia tātou tatalo. Le atua mamana e male vau. Ina wau pio i vole anganga i lunga o Yesu. I lona papa songa i oritana. Wa e vali ai ia o lou lava lo peleina. Ia e tausi a mātou. O lau whanau fōina i le vai male anganga. Ina ia mātou whamaoni o mātou tōwhinga. O la mātou lenga lene ia la atilo mātou ali Yesu ke risolo walo. Ua so i whai a māpule pātasi ma o e male anganga paia. O le atua e tu atasi mo le wāwau. Wāwau lava. Eu
le fola folanga, mai le tusi o le perfetto o Isaia. Mata upu e fastful malua, fola mai le fai upu mua se o le fa, si le fai upu e ono, whangata mai le fitu. O le matua, whauta i le au ana, o lena o filifilia, ua fia i ai lo loto. Whauta i la au ana, o te tau fia o iei lunga, o lena o filifilia, ua fia i ai lo loto. Ua outu i nātu lo uanganga i ona lunga, na te avatua le whamasinonga monu ese. Na te le alanga, na te le o tele, e le langona fo'ilo na leo i le ala. O le ngā pepe na te le ngausia, o le vavae ua mui titi na te le tine ia. O le whaamaoni na te avatuai le whaamasinonga. E le mui titi o ia, e le ngā pepe fo'i o ia. Se ia na whaatuina le whaamasinonga i le lalolangi, e whaatatali fo'i no utu matawhanga, i lana tu la whono. O au o le alii, na ouwala awina oe i le ame o tonu, o te tā ofi ma wina lo lima, ma u leo i a te oe. O te avatua fo'i oe, e whai ma whea ngainga a le nuu, o le malama o nuu ese. E whapupula i mata o e tau waso, e au maina i whafo na i whale pui le ua fusia, a toa mai wananofo i le pongisa, ia au mai i lātou, na i le whale ua tā ofi ina ai. O le upu a le alii. Oh
se malo silona e whamanuia le li lana nui le file Lua folfolanga, o ngā luenga le au apostolo mta upe se fulu, fola whai upe tolu sful malwha se ia o ile tolu sful malwalu. O le matua, na whauina o ia e le atua i le anganga pa ia ma le mana. O na o atu lea o le launga a Peteru, ua whape atu. E moni, wo iloa e le whailonga ina tangata e le atua. Ai peitai o le matau ia te ia inu umalawa. Ma whai le ami o tonu. Ua talia i la tau e ia. Ua o tau iloa le upu na molia e ia i le whanaunga a Israelu. Ua fola ai le tala lelei o le manuia ia Yesu Keriso. O le ali ia o tangata umalawa. O le upu lea sai utai a uma. Na afua i Galileia. Ina ua mawai o le papastionga. Sa tala ina e Ioane. O Yesu o le Nasareta. O le ena whauina e le atua i le anganga pa ia ma le mana. O ia se awhemali wai ma ngalelei. Ma whaamālolo atu e na whātua i laloina umalawa e le ti a polo. O le upu o le alii. Tule mai le ala si fofanga le tama. Ua whapea mai. Ola watali pelelena. Ina whalongo ia tawi a te ia. Vatasi le ali mautou. Ia vatasi alia o le folanga o le tala lele li mai le vangalia pa ia luka. O le matua, o le maliu mai e silisili o ia ia te au, o ia lava na te papatiso ia te utou, i le anganga pa ia ma le afi. A whātalitali le nuu ma mana tunatu ma lama i o lātou loto ia Ioane, o ia o le Keriso. Wa tali atu Ioane ia te ilatou uma o whape atu. O au nei le paptiso ia te utou i le mai, au le maliu mai e sili o ia te au, e le au ngā au o na tatala le nonoa o na se mai. O ia lava na te papatiso ia te utou i le anganga pa ia ma le afi. Wa paptiso ina nu uma o na paptiso ina i leo Yesu, ua tatalo o ia o na whaava no ina i leo le langi, o na fio ifo leo le anganga pa ia i o na lunga, ua tino mai pe se i se lupe, ua o mai foi le si ufofonga mai le langi,
ua whāpea mai, o lo ua tali I pele oe, ua ou fia lama ia te oe. O le tala lelei a le ali. O lou atali pele oe, ua ou fia lava ia te oe. O le aso, ua whamaluina le kalesia, le papatisonga o le alii. O le mea na tupu le papatisonga o le alii. O le amatanga lea, o le whaali atu, ma le wheaua Yesu I luma o tangata. E matua mataina le whamatalaina e luka o le tala I le papaisonga o Yesu. Na whio mai Yesu, ina ia papatisoina e Ioane, whatasi ma le motu o tangata, o e sa whatalitali mo le Mesia, e pe ona valoia e Isaia, o lena avea mamala malama inu ese, e whapulaina I mata o e tau aso, e au maia I whafo na I le whale pui le ua fusifusia, a toa ma e ua nonofo I le pongisa, ia au maia I la tou na I le whale ua tau whina ai. O le tuina atu e Yesu o ia lava, ina ia papatisoina e Ioane. Ua whai loa, ua whali ai se finangalo Yesu, e whataunu le finangalo o lona tama, o le whaolaina lea o tangata. E finangalo Yesu, e tutu vatasi matangata. Na finangalo po Yesu, e tau ave aunga o le angasala ale tangata, o le oti, ina ia maua e tangata, le ola e whaawa wau. Ina ua papatisoina Yesu, masaya tatalo, e moni I le nala wataimi, na wailo atu aia Yesu lona novo sauni, I luma o le tama, e whaatau nule fina ngalo o lona tama. Lea le mea ua tupu, pauta foi, ua avanoa le langi, ona avio ivo lea o le anganga pa ia I ona lunga, ua tino mai pe se ai se lupe, o mai voi le siupoponga mai le langi, ua whaapea mai. O lou atali I pele oe, ua ou fia lava ia te oe. Ua fia le atua le tama, ia Yesu le alo, ma o loo whauau pea ona whatasi, ma le ngaluenga a lona alo I le anganga pa ia. Ua tatalaina nei le langi, na tapunia e le angasala a tamu, e ala I le tatalo a Yesu. Sa mata pea e Yesu la na ngaluenga ma mea taua foi na tutupu ilona soifuanga I le tatalo. E fatasi pea o ia ma le tama I le fuafuaina o le ngaluenga o le whaolatanga. Ua wala aulia I le alii o Yesu oe mau ma I tātou umalawa. Ina ia sila pea I la tātou ngaluenga ma le au nanga.
o se vaenga o le ngaluenga le tama. Le taimi lava lea, e whau au ai o na o le atu, mo lana taitainga, malosi malona au wai. O le fe au mo i tātou, pe a tātou maua le loto le lei, e whai le vina ngalo le atua, o na vola atu lea i luma o le atua, o na wha maunia lea e le atua, ma wha tasi mai tātou, ma lona nganga pa ia. Ua papatisoina i tātou ia ke riso, ma o le nā papaisonga, ua whaola ina ai i tātou, ma a wea ai i tātou ma whanau a le atua, o lea la, au tātou loto whabetai, ia tātou o la pea i le alofa tūnoa, o le papaisonga wa tātou maua, e ala i le vau au pea, o na whaalongo ma muli muli a Yesu, ma talisa paia le soifua pa ia, ua sa saa mai ia i tātou. Ia tātou whaia, ma le whamaoni, le whina ngalo le atua, yo tātou o langa. Ia avea i tātou, ma malama lama, ma masima o le lalolangi, mo isi o si o miaina i tātou. O lou atali i pele oe, ua ou fia lava ia te oe. Amene. Uso e matua papine ia ke riso, tātou tulai mo le tautinongo le tātou whātua. O te whātua i le atua, e to ataso le tamā, ona le malosi umalawa, o le na paia le langi mai la langi, o mea kuma whaia mea kalewa. E whātua te ali e to atasi e su ke riso, o le alo to atasi lavo le atua. Lena whanau le tamau, paia se mea, tua mai atua, malama. Le atua moni mai le atua moni. Inga tusa o le tamau, uia koi na pai o malama. Ui tātou tangata malo tātou whaua tanga. Nā koi ia mai malama. Ia tino tangata, ia tātou. Tātou na whākuru sina i o ia, a kure ponesia o Pilato, na mani lau wasu, e a tonto e tuai o ia i ponesia e kusi, na wai o ia i lana. Le ato e a kuru mai o ia, whamasi o ia, o maru karo o ia i suna. Whātua tua nganga pa ia, e ko ia leola. Lea po mai te mama lea, e po ia batas mama lea, le tai mai ala mai profeta, whātua tu le kare i seita, e pa ia e katoliko ma apostoliko, o tau tino atu papo songa e tas, o whamangu o angsa, whātakari to kalunga. Ia tātou atu maule atua, a whātangisia lana whesoa suani, o tātou langa, ile nei lalo langa. Tātou tālo mo le tamapa ia, ma le kālesia i le lalolangi atoa, o le tātou o lenga lea i le alii. Tātou tālo foi mo malo uma o le lalolangi, e meise si o tātou malo Samoa,
I ai pea le file mu moni o le alii. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo foi mo se o tātou puleanga. Le tamao le puleanga e meisi le au o staulanga le au fai ngā ruenga. O le au no fovoto e meisi mata ngā ruenga ma e kālesia le puleanga Samoa. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo o nai o tātou mātua tausi. Lo whātau tolia i maota ngā singasi. Ai meisi te tonu a inga. I e pea le wha malolonga i e sua ngā lofa mamana. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo fo i mo Samoa. Ai meisi le puleanga. I le amatanga o le nei tausanga fau. A vea le nei ansao le pāmtisonga pa ia o le alii. O se amatanga fau o se whaafaunga fau. A o se whaasiri ngā malosi. A wale fe au ma le wala awina i ngā ruenga o tiu te mawhaiva. Ai meisi a o onga nei whanau. O le tātou o lenga lea i lea di i. Tātou tano fo i mo i lātou umalawa o mawhatia. Ai meisi a tu nu o lo whapena. O na sawa ina i le ngata fo i lea. O lo a fia i whaala velame whaale nā tūla. A lo whangia i lea li. Whapena o na wha mawhana whanatu i lātou uma o mawhatia. O le tātou o lenga lea i lea li i. Talo foi le puipuinga le atua ia Samoa. Le tātou amtanga o le nei masina ma le nei tausanga. Ia whapenao na ngalileo na aolofa. Puipui pea Samoa mai whana velame whaale nā tūra. O le tātou o lenga lea i lea li i. Le atua ilo mātou tama. Wei sila fia mea uma mātou to le atu ai. E talia mātou le swau Yesu lo mātou ali. Amene.
Usoe mātua wāpine a tātou te talo, ina ia te lea lau taulanga. Mala o tua tua te male o nā le mana uma. Ia te lini tau nanga mai o lima, o le lini ma maswanu o swapa. Lava o tātou. Tātou mene ane se pe a tōma. Le ali e, wa mātou whamamaluina le whalinga o ke risolo ualo, le ave se anga sala e laulangi. Ia e talia mātou taulanga, ma ia e tu whatasia mātou taulanga, malana taulanga. Wau ia ole ali mo le whawau, whawau lava. Amen. Ia whatasi le ale maoto. Ia whatasi o ia ma uanganga. Ina sia ia o toloto. Ua mato sia e mato ia tātou pāwetai. I le alilo tātou atua. Le tamai o le atua soifua wawau, o le malo si uma. O se mitamita vai ai mo matou, ia le wawetai atu, ia te oe. Na ewa maluina lau mea lo wafou o le papasonga, ai vai longa ma mea o wawongi ai le yori tana. O le si wawonga, na walongo ina mai le langi, e whangu ai le watu atu ai le awio ia, I mātou o le upu wawea matangata. O lo anganga na wa aia e pe o se lupe, ua wali a Yesu o lau au auna, ma ua wau ina ia ai le via via o ke wiso. Ua au ina mai ia e au mai tangata matitiwa, le tala lei o le pa o la tanga. Ilo mātou pia tu mau, mātou te wale o ai le lalolangi, le pese angelu i le langi. Au lātou vilo mamalu wa wa wau. matua pa ia lavo le punaanga o pa ia uma. Ia awina mailo nganga pa ia nei mea alopa. Ina ia vea la tomo I mātou. O le tino ma le toto. O lo mātou ali I Yesu ke riso. A o le itu ina ato ia I le oti. O se oti na ia talia I lona lava mali. Tango ia I le areto.
ma watu ia le whawhetai. Nā topi e ia le areto, ma au wadu na au so ma le whapea atu. I nā ve tau ve o tau mama ai ai, o lou tino le nei, o le awai na atu mo o tau. Ina ua mai ale tau mapatanga. Na tango ia i le ipu. Na toe a watu e ia doe whapetai ma le vi inga. Na tu watu le ibro na uso ma le whapea atu. I nā ve tau ve o tau mama veinu mai ai. O le ipu le nei o lou toto. O le toto le whangai ngā fou ma le whawau. O le awa manina ia mo o tau ma tangata uma. Ina ia o whaamauna ai anga sala. Ia o tau whaile sauninga o le whaamanatunga o au. O le misteri o le wā, tua. Whamana tungalo na mali maluna toetu. Ma to te mamoli atu ia te oe le tamae. Le nei au le tole ola. Ma le ipo le whaola tanga. Ma to te whapetai atu ia te oe. Ina ua aloa ia i mātou. E tu tolu mama au na atu ia te oe. Pe soaswani mai a mātou uma. Oe ua mautu waanga i le tino ma le toto ke wiso. Ina ia o pātasi tāsia mātou i le maputanga e tāsi e le anganga pā ia. Le ali ie, ia e manatua lau e kale sia i le lalo langi a toa. Ina ia mātou wola i le alofa, pātasi mawale sisi lo mātou ta māpa ia. Mo sese lo mātou ake e pikopo ma le itua inga sauma. Ia e manatua o mātou tua a. O mātou so mātua whapine. Wa po i atu lo la tau malolonga ma le wha moe le toi tuai. Ia e talia i la tau patasi matangata malili uma. Le malama o lau a pio. Ia e alopa mai a te mātou umalawa. Ina ia mātou au ngā. Mātou tau waiwa tāsi le ola wā wau. Ma maria le tina tau pole atua. Mai o sebo pa ia lana tane. Pa tāsi maapo se tolo. Ma le au pa ia uma. Wena patino ina lopina ngalo i tupulanga uma. Mātou te pia vima pa ne. Pa tasi mai la tau i laua pio. E alatlo walo Yesu ke riso. O nau ia mapatasi mai ana ia te ia. Le atu alta mama mana. Le patasi ngā male ngā pa ia. O le vi ngā male malu atoa o lau a pio. I le wau lava.
Ia tātou tatalo, mole o mai o le malo, e pei o na hau i nā tātou e Yesu. Lave ai mātou le ali e mai le anga uma. Mau mai a mātou le pile mui o mātou aso. Ilo alo pa muti vale. Pa sao mātou mai le anga sala. Ma pui a mātou mai atu alunga uma. Au mātou pa tali atu ma le pa moe pia. Mo le apio mai lo mātou pa ola Yesu ke wiso. Na e vai ato wā po se tolo, o le pile mu, o te tuatu ia te outou, o lou pile mu, o te kuai atu ia te outou. Awa nei sila mai a mātou wang sala, a ile whātua tua o lau e kālesia, alo pangia po wai ia te ia le pile o maletasi, e tu sai mā lou pina ngalo. O le so i pamapule i le wha wau lava. Amen. Ia tu mau pe ia tau le file mu mai le ali. Tato fa soa le file mu o le li.
O le nele tamai mamoe ale atua, le avesea nga sale ala ulangi. Manuia I tātou wawala aulia I lana tali suanga. Le alie o te lea o ngā.
ia tātou tatalo. Le ali ie, ua e papanga mātou I le areto mai le langi. Mātou te fia palongo I lou alo, ma le whātua tua, ma I awe ai mātou au whanau I le upu ma le mea monu. La mātou le ngale nei I le swau Yesu lo mātou ali. Ia watasi le ale mātou. Ia watasi ia Ia wamanu ia tau le atu ai ona le mana uma. Le tama ma le alo, ma le anganga pai ia.